Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wasallam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan thayyiban wa la tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Shadaqallahul azim. Yang sama-sama kita hormati Bapak Ibu pengurus masjid, terusnya para guru-guru kita yang hadir pada malam hari ini, angku-angku, nenek mama, alim ulama, cadik pandai, para ibu-ibu, undukan duang, para panitia gerak Ramadan, pemuda-pemudi, umumnya bapak ibu sedang jamaah salat tarawih yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah sampai malam kini kita masih kuat, masih sehat. Alhamdulillah sampai malam kini kita masih hidup, kerana lah banyak orang yang meninggal dunia, banyak orang yang mati. Bahkan sehari sebelum masuk bulan Ramadan lah banyak orang meninggal. Nah, di dalam bulan Ramadan banyak pula orang meninggal. Minggu ke petang di Nagari Baringin, dalam satu hari itu 2 orang yang meninggal Bapak Jorong. Yang pertama barangkit subuh Pak Jorong Cikarungguang. Sudah tu barangkit siang Pak Jorong Kampung Sudui. Kerana to subuh tu panuh tapi lo to siang. Barangkit baduo. Banyak meninggal selain itu leh. Nah, Bapak Ibu, hidup ko barago de orang yang mati. Saking baragonya hidup de orang yang mati, bermohon orang mati ko kepada Allah untuk hidup balik sabantala tu. Baitu bana barago hidup de orang yang mati. Ya Allah, dia nambah balik ya Allah sabantala tu samini jelah tu. Baitulah barago hidup de orang yang mati. Cuman terkadang awak orang yang hidup ko ndak sadar masuk hidup ke barago. Maka waktu dipambuang sajonya, ilia mudia nak menantu, tak ada hasil sama sekali. Padahal orang mati itu minta hidupnya balik. Pada minta hidupnya, manganya minta hidup. Rabbana abasarna wa sami'na. Ya Allah, kinilah kami caliak, kinilah kami dengar. Yo ada azab tu, ada pahala, ada dosa, ada pembalasan. Farji'na, kembalikan kami balik ya Allah. Untuk manganya minta dikembalikan, tak ada cie je minta kembali ke dunia. Untuk minta dunia, cie je tak ada minta dunia. Ya Allah, kembalikan kami ke dunia ya Allah. Bini ambo muda baru berkodam dia ada orang, tak ada itu minta je. Balik ambo ke dunia ya Allah, ambo baru balik auto, Alphard, seminggu mau pakai baru, tak ada itu dimintanya doh. Balian ambo kata dunia ya Allah, patang ambo pemilihan wali negari, beda-beda tipis, alum sempat ambo terpilih oleh ambo ingin jadi wali negari, tak ada itu dimintanya tu. Mana dimintanya orang yang mati tu Pak? Farji'na, kembalikan kami ya Allah untuk mana? Na'mal solihat. Kami akan beramal soleh. Kami akan ruku, kami akan sujud, kami akan menyembah, kami akan beribadah. Maka Allah katakan dalam Al-Quran, tidak, aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah kepada Allah. Itu seguna itu sebenarnya Pak. Beribadah, sembah Allah. Dunia carilah barat, kalau mencari dunia, cari dunia tu. Untuk apa dunia? Untuk mempermudah awak beribadah atau guna dunia. Untuk apa dunia? Mempermudah awak mendapatkan pahala atau guna dunia. Contohnya, orang pergi ke masjid raya ko,
2 kilo berjalan kaki hari hujan. Jalan kaki nyo kemari 2 kilo jauhnya. Hujan lain. Awak dunia dapat piti banyak tabali oto. Orang jalan kaki kamu saji, awak joto kamu saji. Itu guna dunia tu. Orang sehari bisa baca Al-Quran 2 juz, 3 juz sampai juz sehari. Awak kerajo sibuk tapi piti banyak. Baacaronyo bali Al-Quran setengah karuang gadang, agian ke pondok tahfiz, agian ke TPA. Dibaca di orang di pondok tahfiz, mengalir pahala dekat awak. Itu guna dunia. Ikut ndak? Onda rancak, oto rancak, jarang parkir di halaman masjidnya. Di macok parkir tu rancak tu. Kebun teh, muko jam gadang, muko Ramayana, Bukit Tinggi, Maninjau, Singkara, di muko kafe, asitu acok parkirnya. Lai sekali-sekali parkir di musaji, paimanganyo, buang ya gadang sebentar. Ibangnya gadang ke musaji. Tu kawan ke? Nanti sebentar bersepir, mana tu? Nanti musaji sebentar, mana? Buang ya kete sebentar. Musaji banyak di pagun orang kini buang ya gadang, buang ya kete, itu guna musajinya. Apa besok pertanggungjawabannya di akhirat. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Jadi awak kini duit tak perlu bermohon kepada Allah untuk duit dah awak lai duit juanya. Tak mungkin di dia Allah orang mati tu. Bagaimana mohonnya orang mati minta duit, tak kan duit balik tu. Kau ada orang meninggal sekitar Musajid Raya aku 3 hari ke belakang, malam tadi nampak dia minum teh talu di kedai itu tak ada itu tu. Auta kadangnya tu. Ada orang mati duit balik. Takkan ada tu. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Tapi indak satu orang mati yang minta duit tu. Ada orang mati ke bukan minta duitnya, minta capek hari kiamat. Apa ada minta capek hari kiamat? Ketika sakratul maut, diajaklah dek malaikat jalan-jalan. Kamu diajak jalan-jalan ke sarugo. Kecik malaikat, aku sarugo nama ko. Di sikolah engkau tinggal bisua. Atu kamarangku, atu makannya, tu minumnya, tu kolam renang, tu taman bermainnya. Kini caliak-caliak mulianya, tinggal mulia lain. Bisua kalau lagi amai dia baru mulia tinggal siku. Senyumnya mencaliak sarugo tu. Senang hatinya, bangganya, bahagianya. Sedang senyum tu cabui nyawa dia malaikat. Mangku ada orang yang mati ku tersenyum bu. Bu, ibu lihat duit je lain. Lain, dia pernah bu celiak orang mati. Dipanggilnya suaminya, dipanggil anaknya, dipanggil mintu, dipanggil minantu, jaga wasiat. Sudah jaga wasiat, nyelipik tangan di dado. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Matinya lain. Dia pernah nampak ribu orang untuk itu. Tak ada dah. Banyak tu bu, banyak. Dalam sinetron. Tak ada buatan TV dah. Lain. Cuman di sekitar Masjid Raya aku mungkin tak ada dah. Dalam filem banyak. Mangkonya bersyukurlah ibu-ibu yang rajin ke masjid. Mana tahu mati dalam masjid. Ikut orang mati kini sedang maliang mati. Sedang cari-cari mati. Sedang mabuk mati. Kau dapat mati dalam musajid ke mati tak? Kan ada patang kau. BKMT Tanah Datar di Andaleh. Ada ibu-ibu meninggal dalam musajid. Hanya mengangguk-angguk. Rupanya mengangguk-angguk ke mati rupanya. Mengangguk ada kawan ibu-ibu. Kau nak mengangguk-angguk. Resik tepat tangannya ya. Kau dingin tangannya kau laporan capek. Kau matinya kau. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ada orang merantau 20 tahunnya merantau. Taragaknya pulang kampung. Dapat kesempatan sekali pulang kampung, senang hatinya. Pada senang hatinya 20 tahun merantau. Dapat kesempatan pulang kampung, seminggu menjelang pulang kampung lah ditelepon orang di kampung. Ambo pulang hari tua, jam sekian mendarat di pesawat, tolong japui ambo ke bandara. Baik tu bana gadang hatinya pulang kampung, itu 20 tahunnya merantau. Ama-ama ambo nang gading manyana-nyandar tonggak tu lah berapa tahun nama merantau ke dunia. Oi mak, nang gading-gading namanya nyandar apa? Lah berapa tahun mak merantau ke dunia?
Lah 60 ah. Alah, tak teragak mak belang kampuang dah. Alung lai. Bayangan tu Pak. Orang 20 tahun merantau teragak belang kampuang. Kalau 60 alum je lai. Apa ada senang hati orang pulang kampung, ada bahagianya pulang kampung, cincin ngamehnya kadang-kadang, kalung ngamehnya kadang-kadang, subangnya kadang-kadang, pitinya banyak, tu senang hati pulang kampung. Ada takui orang mati, nang keribau nak do. Kau beko mau sampai ke ibu kau. Jangan yang ibadah wajib dalam agama Islam kau, yang sunat saja kita kerajuan gadang dapat pahala, banyak awak dapat pahala, apalagi nak wajib. Beko mau sampai ke ibu. Apa ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam kita kirimkan kepada Habibullah Nabiullah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sekali berselawat kepada Muhammad, Allah yang mengecian, Allah balik langsung. Dia Allah 10 kebaikan, 10 pahala, dia angkat 10, dia pui 10 dosa, dia angkat 10 derajat. Sekali berselawat, ikolah satu-satunya ibadah yang pasti diterima Allah. Bapa ibu berinfak bersedekah, solat alun tentu diterima lai. Mana tahu infak awak, sedekah awak, solat awak ria, ingin disabui orang, ingin dipuji orang. Tapi kalau berselawat, sambil galak ibu berselawat, sambil berjalan berselawat, sambil maraton berselawat, sambil memasak berselawat, diterima dia Allah langsung. Baitulah mulianya selawat ku. Ba'adek baitu karena Muhammad ikut kekasih Allah. Muhammad ikut kesayangan Allah. Saking sayangnya Allah kepada Muhammad, kalau Allah memanggil nabi yang lain, nyusabui nama dia Allah. Ya Ibrahim, Ya Nuh, Ya Musa, Ya Yahya, Ya Isa. Tapi ketika Allah memanggil Muhammad, karena Muhammad itu kesayangan Allah, kecil Allah, tak sabut nama dia bu. Kecil Allah. Ya ayyuhan Nabi. Itulah sayangnya Allah kepada Muhammad. Bu, ibu ni punya suami bu. Seorang yang punya suaminya. Jando sadalah la ilaha illallah. Banyak jando si bu. Lain punya suami bu. Separuh baru nak punya suami. Separuh jando. Lain punya suami bu. Lain sayang ibu ke suami bu. Kalau sayang ke suami, panggil suami bu. Allah sayang kepada Muhammad, tak sebut nama dah. Ibu kalau sayang ke suami tu nak sebut nama dah. Alai para orang ibu-ibu jamaah mustajid raya ko yang memanggil suaminya yang beb tunjuk tangan. Berapa orang? Tak ada dah. Faham bu? Papapi banyak. Papa dulu. Ama pak aja ada pak ada sekolah. Bauda, babang, bauan, bainyo. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita caliak janji Allah dalam Al-Qur'an. Agak Allah dalam Al-Quran, awak tuntut janji Allah tu. Fa amma man taqulat mawazinuh. Besok di akhirat, kalau ditimbang pahalo dan dosa, ternyata barik pahalo dibandingkan dengan dosa. Apa mau kasih ibu barik pahalo dibandingkan dengan dosa? Berarti awak kau berdosa sadonya. Tak ada orang kau yang nak berdosa dah. Siapa orang yang di dunia kau pasti berdosa. Cuman di akhirat, kalau ditimbang barik pahalo dibandingkan dengan dosa, kecil Allah. Fahuwa fi 'isyatir radiyah. Dia disayangi oleh Allah, dia Allah tampik yang memuaskan. Tapi sebaliknya,
Wa amma man khaffat mawazinu, kalau barek dosa dibandingkan dengan pahala, fa ummuhu hawiyah, baginya neraka hawiyah. Apa itu neraka hawiyah? Narun hamiyah, api yang sangat panas. Amangko itu mau sampaikan kini, mumpung awak idui di bulan Ramadan niko, sangat mudah awak mencari pahala. Saketik beribadah di bulan Ramadan ko, kadang dia Allah pahala. Mana tahu ada yang meninggal di bulan Ramadan ko, banyak pahala dibandingkan jodohnya. Apalagi ibu-ibu, sangat mudah masuk ke dalam sarugo dibandingkan jawab apa-apa. Mudah mananya? Ibu, karajo ibu beribadah yang wajib sajonya. Solat wajib, puasa wajib, solat sunat nak ada, yang lain tak ada dah. Yang wajib saja ibu kerajonya. Mati ibu. Besok di akhirat, dia Allah 8 pintu sarugo. Dari yang 8 pintu sarugo tu ibu pilihlah. Ingin lewat pintu mana ibu masuk ke dalam sarugo dari yang 8 tu. Bara mudahnya ibu masuk ke dalam sarugo. Yang wajibnya ibu kerajonnya. Cuman syaratnya cian. Ingin tahu bu syaratnya? Ibu ingin masuk sarugo tu ingin sarako. Tak sampai separuh yang ingin masuk sarugo, bayangan tu. Ibu ingin masuk sarugo tu neraka. Ada cik syaratnya. Ibu ingin tahu syaratnya? Syaratnya adalah patuh ke suami. Badai kari kena ibu dengan patuh ke suami tu. Banyak neraka ke suami. Yo. Jangan ibu tanya lah ke ibu, Ustaz, suami yang nama Ustaz, ayo nak tentu dan beberapa orang suami ibu keceng ke mulu. Neraka murahnya tu, masuk ke dalam surga ibu-ibu. Pulang suami ibu bakar rajo, tiba suami ibu di rumah, baru duduknya di kursi, baru ibu pai ke dapur tanpa diminta dek suami. Ibu ambil air putih segala, ibu agen ke suami, ambil air putih segala. Mana air putih? Ada. Cara mempraktekkan kaji. Amal kaji mah banyak praktek, tak bisa dari saja tu. Air putih saya nak ada di lima kaum tu. Mentang-mentang mati air PDAM nak ada segala air putih le. Ayo lemah air putih mau kau ngumpak. Ajar mempraktekkan kaji tu air. Ibu agi suami air segala. Jadi saya gerak-gerik tangan ambo bu. Ambil segala air, agen ke suami air putih, diminum dek suami. Nampak bu? Ibu dapat pahala semisal 1000 rakaat solat sunat. Para kemurah ibu cari pahala tu. Magi suami saya putih segalanya tapi tanpa diminta. Kalau lah nyinyir lo laki ibu minta air nak dapat tu. Tanpa diminta. Ada ibu-ibu di Surabaya aku nan santiang matematik. Kalau segala yang bagi suamimu ya minum 1000 rakaat dapat pahalanya. Abeko pulang suamimu kerajo bagi 2 kali dapat pahala 2000. Ada nan santiang apa itu kalau 2 kali 2000. Beko pulang suamimu kerajo bagi 3 kali dapat pahala 3000. Ada nan hebat lo level dia itu le. Kalau 3 kali kau tanggung mau Ustaz. Beko pulang suamimu kerajo ambagia ye minum sembe gadang je. Pulang suami kerajo nyambi ye sembe aku minum lah dia bang je. Bukan banyak airnya, tapi keikhlasan awak, keikhlasan ibu, magia suami ye minum dapatlah pahala sebanyak itu. Nah Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Pak, Bu, persoalannya gini. Banyak kaum muslimin dan muslimat yang beribadah tapi tidak dapat pahala. Apa nama bayu? Inyo rajin beribadah. Apa saja ibadahnya kakuk sadonya. Tapi pahala nak ada. Akan parah awak tu. Wakatu habis, piti habis, tinago habis. Pahala nak dapat. Di masalahnya beribadah tidak dengan ilmu. Orang beribadah kalau tidak pakai ilmu tidak dapat pahala.
ilmu ibadah. Yo nak ado. Karena satyo ibadah kau pakai ilmu. Contohnya, zuhur masuk jam 12.30. Bapak jo ibu solat zuhur jam sabalih. Dia dapat pahala bu. Batu. Katu lo masuk lah. Jangan rajin panawak zuhur. Ada namanya ibadah sunat dalam agama Islam ko. Sunat hukumnya pahalanya gadang. Apa itu? Rakaat al-fajri khairum minat dunya wa ma fiha. 2 rakaat solat sunat fajar lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Bayangkan tubuh 2 rakaat solat sunat fajar pahalanya lebih baik daripada dunia dan seluruh isinya. Pertanyaannya, banyak orang yang solat sunat fajar tapi tidak dapat pahala. Batu solat sunat fajarnya nak tantu bilonya kerajaan. Ada yang mengerajun solat sunat fajar ko sebelum azan subuh. Ada yang mengerajun sesudah azan subuh. Mana betul bu? Betul keduanya? Bakal tu. Mana betul? Kan tantu dah wak nama tu dah. Baca roka solat fajar ada pek dewa palu segadang tua kartu sana tahu dah. Sama je puasa, sebetulnya Pak dan Ibu, ibadah kau nak adonan susah. Yang membuat susah ibadah tu awak, batu ilmu nak ada di awak. Sama je orang puasa kau, banyak orang puasa kau dan susah. Alum puasanya mulai puasa. Contoh, ibu ni makan sahur malam tadi. Lain, sudah ibu makan sahur, ibu kacaulah suami ibu teh talua. Ada teh talua tak? Ada tak? Ada nan lain, ye putih nak ada, teh talua nak ada. Musajik sagadang ikut. Ilaha illallah. Ambo semalam tadi di surau magi pengajian 2 kali teh talua dah gitu lah. Ye putih nak ada. Bakal mempraktek kaji. Ibu kacau teh talua untuk suami ibu sudah diminum apa tu? Itu anggap saya kau teh talua. Kan bisa dianggap. Kau umpamakan saja kau teh talua. Sudah dikacau teh talua dek ibu, diminum dek suami. Baru sekali minum baru bunyi serine. Ali boleh aja minum teh talua leh. Nak boleh leh. Lah ibu, alhamdulillah. Anaknya tak kalau sahur, pas jagonya makan kolak, 3 sendok makan kolak baru, babunyi serine. Kecil amaknya, berhenti makan kolak leh. Mangku dari tadi dijago tak jago-jago, gadang lalu. Aku lah babunyi serine, berhenti leh. Lama ni tiap selera anak menjelek kolak. Sarine nama bunyi. Abang adik susah orang mentik itu bu. Karena puasa nak tahu. Yang puasa itu apa? Puasa itu menahan haus dan lapar. Dan segala hal yang bisa membatalkan puasa. Semenjak terbit fajar sampai terbenam matahari. Dari terbit fajar sampai terbenam matahari, disitulah orang puasa. Di luar itu jangan puasa lain, tak dapat pahala doh. Pertanyaannya, ketika sarine babunyi itu Allah terbit fajar. Alum lain? Ali boleh minum? Lain, minum je lah. Mangkonyo. Bila terbit fajar tu bu? Bila terbit fajar tu? Azan subuh. Bila terbenam matahari? Azan maghrib. Mangkonya azan maghrib awak berbuka lai. Azan subuh itu yang imsak. Menahan awak lai. Jangan makannya. Tapi azan subuh yang tapik waktu ya bu. Kau salah mau ngaji malam ini ke bu? Rupanya besok subuh, orang masjid raya kau azan subuh jam 6:30. Ampun merasa je bu.
Itu yang puasa. Sarine itu peringatan, bukan imsak. Gunanya sarine tu, sebelum sarine babunyi, awak makan onde-onde, lambik-lambik. Onde-onde dah ladon. Tahun besok kau li panjang jo awak. Kau ada mau menggantikan orang kemarin, mau kan menggantikan kakanda mo di kantua kuah. Ambo jadwal mo malam kini di Darul Mutakin Koto. Cuman dek kakak yang minta tolong, ambo kemari. Ambo suruhlah Fajri ke Koto. Nah, sarine tu peringatan. Sebelum sarine babunyi, awak makan godok lambik-lambik. Setelah babunyi sarine, awak capean makan godok. Ayo bu ya, itu gunanya. Jadi tahun besok, kalau kemari je mulai, awak banyak praktek kaji awak. Kalau ada penceramahnya namanya Dodi Remaja, aku orang ni kok, Dodi Remaja tu. Jadi kalau ada Dodi Remaja dan ceramah kemari, berarti di atas mimbar ko ada teh talu, ada onde-onde, ada sate Madura. Nah. Biar dipraktikan kaji itu, salero ambo lapeh kaji masuk lo. Nah, itu caranya bu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, mohon maaf bana. Ambo sampaikan ilmu saja yang pacik dan cerita ambo. Ko contoh mohon maaf, khusus yang sudah menikah. Malam-malam suami istri, hubungan suami istri, ternyata sahur tak kalau, waktu sahur tinggal 15 minit leh. Mana nih bu duluan makan sahur atau mandi? Ya nenek-nenek nama Jawa. Kareh lu nenek-nenek di surau raya, di masjid raya, we yang. Nah mudah-mudah lah. Kalah lah awak dia. Ma dulu mandi tu makan. Sahur tu mandi. Kalau awak mandi dulu, sudah mandi, orang azan subuh, tak bisa awak makan sahur lai. Mangawak dulu makan sahur wak dulu. Allah sudah makan sahur, orang azan subuh tak masalah do bu, nak batal ke puasa ibu denyo do. Walaupun orang azan subuh, kalau ingin solat ayo wajib mandi dulu. Tak ada masalah do. Yang bermasalah itu Allah sudah orang azan subuh, ibu ulang lo japak balik, itu masalah do. Itu ilmunya perlu. Iko dia nak ada ilmu tengah malamnya mandi. Jam 1 malamnya mandi. Jam 2 malam mangan. Nak mau cari penyakit awak tu. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Apa boleh dia awak nak punya ilmu kau? Awak cerita tadi kan ibadah. Orang kini banyak makan sahur tapi tak dapat pahala. Padahal sahur kau sunnah. Disunnahkan makan sahur. Bah orang kini makan sahur tidak dapat pahala karena makan sahurnya tidak di waktu sahur. Yang sunnah itu di waktu sahur. Bila waktu sahur tu bukan jam 2 malam, bukan jam 1 malam, bukan jam 3 malam. Secapek-capeknya ibu makan sahur 1 jam menjelang azan subuh, itulah waktu sahur. Sarancaknya 30 minit menjelang azan subuh, itulah kita makan sahur. Iku nak makan yang 1 nasi goreng, 2 piring martabak, 2 piring sate cik. Kalau makan sahur nak mau nak usah jago beko letak kalau solat subuh jam 7. Itu nak makan sahur tu makan malam namo tu. Ndak dapat pahala tu bu. Tu gunanya ilmu tadi tu. Stek lain. Cik lain, sudah orang azan Isya. Banyak bapak ibu yang solat sunat 2 rakaat. Sudah tu orang komat. Sudah komat awak solat berjamaah solat Isya. Lah sudah solat berjamaah Isya, zikir, doa. Sudah itu saparo nan solat sunat sudah Isya lai. Saparo lai duduk-duduk menyandar di dinding menungguan ceramah, menungguan solat tarawih. Padahal solat sunat 2 rakaat sesudah Isya itu pahalanya lebih gadang dibandingkan dengan solat tarawih. Tinggal ada awak tu. Solat sunat sesudah Isya itu hukumnya solat sunat rawatib yang menempe pada solat yang wajib. Setiap yang wajib baik di bulan Ramadan ataupun di luar bulan Ramadan itu rawatib namanya. Rawatib ko gunanya menumbuk yang wajib.
Satu-satunya solat sunat yang bisa menumbuk yang wajib cuman rawatib kalau Pak. Barakah rugi awak meninggal yang rawatib kau. Ada lebih parahnya, sudahlah nak solat rawatib sudah isya. Kalau sebelum isya tu nak rawatib saudara Pak. Kalau boleh Pak meninggal yang solat sunat deh, mana boleh ditinggal? Sebelum isya atau sudah isya? Sebelum isya aku lah tinggal. Kalau ingin meninggal sunat dia Pak. Karena sebelum isya itu bukan rawatib. Yang rawatibnya sesudah solat isya berjamaah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, sudahlah indak rawatib, sudah tu solat tarawih berjamaah, sudah solat tarawih berjamaah, ada sebagian musola, sebagian musajid yang pulang ke rumah, inyo nak witir dah. Pak tu, amo witir beko di rumah, amo kajago malam beko, amo ka tahajud beko, aku rugi gadang orang untuk kau mah. Rupolah 2 minggu Ramadan tak kalok tarawih jauh nak dapat witir dah. Padahal witir itu mendekati wajib hukumnya Bu. Nabi Muhammad tak pernah meninggalkan witir di bulan Ramadan ataupun di luar bulan Ramadan. Tak pernah meninggalkan yang namanya witir. Aiko witir mana nama tinggalnya Wak. Solat witir saja dari musajid ko. Oh beko malam jago ya jago lah. Solat lah. Witir Wak tak perlu Bapak Ibu witir lain. Jangan ditinggal witir tu. Nah, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala, itu gunanya ilmu dalam beribadah. Ibu sebelum masuk ke dalam musajid, ibu bersuci, berwuduk, masuk ke dalam musajid. Tiba dalam musajid, ibu takkan tui. Ibu ulang bersuci balik. Ya Bu? Ibu ulang bersuci balik, berwuduk balik. Masuklah ke dalam musajid balik. Takkan tui ni ibu balik. Ibu ulang bersuci balik. Ulang bersuci balik, berwuduk balik. Rupanya masuk kalau musajid ibu punya penyakit kantui atau kantui ni boleh balik. Kalau saja kantui awak bersuci, ada awak tak kantui 10 kali. 10 kali lu bersuci, berairlah Sarawak awaknya Bu. Kan susah awak jadi itu. Apa caranya Bu? Itu ada namanya fikih taharah, fikih bersuci. Kalau awak tak kantui, boleh diulang berwuduk, boleh indah. Caranya? Caranya mudahnya. Kalau ibu tak kantui, syarat pertamanya adalah pareso kantui ibu dulu. Ini pandai ibu paresonya. Pandai tu. Kalau tak kantui ibu, cara memparesonya. Kalau barasuk naiknya kate. Apa-apa kalau yang punya onda, kalau lah barasuk onda apa, bawa lah ke bengkel Pak. Itulah keluar oli itu. Itu spare part lah pecah tu Pak. Kalau dipakai je bongkar mesin apa onda apa beko. Banyak piti keluar aje. Jadi ibu kalau tak kantui, itulah keluar oli itu kalau barasuk kantuinya. Karena spare partnya lah rusak. Nah, kantui yang mantua itulah yang diulang bersuci balik. Tapi kalau yakin ibu angin saja nang keluar, murni angin saja nang keluar, tak usah bersuci langsung saja berwuduk kalau awak punya penyakit kantui itu. Ya Bu ya. Iko nak sedang solat, nyo tahan-tahan kantui. Ibu bapa sedang solat jangan manahan kantui lain. Batu ambo jamin solat ibu inakkan kusuk doh. Bapa kau nak kusuk pangana ibu kakantui je nyo. Rakaat pertama Allahu Akbar. Tiba kantui. Pas ditahan hilangnya. Kalau hilang nak masalah Bu. Rakaat yang kedua Allahu Akbar. Tiba kantui kembali. Pas ditahan nak namanya hilang. Aku yang bermasalah yang nak nama hilang Bu. Rakaat yang ketiga Allahu Akbar. Tek kanan kantui ku semakin tinggi. Tu semakin menahan awak. Rakaat yang keempat Allahu Akbar. Ayo manahan kantui segala jolai. Sedang tagak, yo murah manahannya Bu. Baca roh manahan kantui sedang tagak. Rapian kaki bawah. Ya, geritian gigi. Kalau tagak ya bisa Bu. Kalau rukuk beko Allah puy jaga belakang kan ke kalau kawannya. Jan, bamang ko orang ko menahan kantiknya solatnya takui. Apalagi rakaat yang kampe. Kalau dilapeng kantik beko, painya keluar, ambil uduk, ternyata masuk kalau musajid orang lah sudah berjamaah. Inyo rugi keceknya, indah. Kalau itu alasan ibu, rakaat yang kampe, lapen saja kantik ibu, tapi jangan di dalam musajid ko lapen Bu, di luar.
Ambil uduk, masuk ke dalam, ternyata oranglah sudah solat berjamaah, ibu solat ibu sorang, solat sorang itu tetap jaga di Allah pahala berjamaah. Kantik lah bu, kantik lah. Bapak ibu yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala, ambo doakan bapak ibu yang hadir musajid malam kini, yang sakit-sakit disehatkan di Allah. Yang alum punya suami, dia suami di Allah. Kayak banyak jandul tu. Mamin satu alam. Kan terbukti tu. Yang alum beranak, dia anak di Allah. Nenek-nenek kare lu amin. Teragak beranak nenek aku balik. Yang banyak hutang, dilunasi hutang di Allah. Bervariasi aminnya. Kalau lunak aminnya seketik hutang nanti. Kalau memaki aminnya tu lah tinggi hutang aja. Nah, Bapak Ibu, harilah jam sabalik. Kurang 2 jam, banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.